Happy Sabbath, bale ndi alongo. Yeah, so prophecy update ndatumiza mama uja. I was going through kukapanga verify zimene manena zija kuti no ndikaonetsetse, because the time I shared it I had not gone ku Wikipedia ka kuti kukapanga verify kuti kodi zimene ndikunena ndi mene zinalembedwera. So yeah, you can be sure kuti no ndi momwemo. 1888 ndiye ndingobwerezanso itikangati kupanga summarize, komanso amanena kuti mphini yobwereza imatani imawala ndichoncho mwambiwo kangati matero. Okay, ndiyeno. So here are the interesting facts za prophecy update imene nakupatsani mamawa ija. Number 1, tikuona kunena kuti fact number 1 ndionena kuti 1888 kunali president wina wake kumutcha Grover. By the way, ndipanganso another video, sitikugonja sitikubwerera mbuyo, ndipanganso another video showing you these actual documents. Ungotino panopo sinakhazikike bwinobwino, komanso lero la Sabata ndiye I'm just out here enjoying nature kaya. So sindinafatsa kuti ndikapange video kuti no ndikuonetseni majanet ndikuonetseni zithunzi ma screenshot pa Google chanchan. Komano ine from what I saw ndaona naya kuti akuti ndanoyo kunali president mu 1888. Now tikumbukira naya kuti 1888 is a very important date mu Seventh Day Adventist, maulosa Seventh Day Adventist. 1888 ndi nthawi imene no ankafuna kupanga pass National Sunday Law, amaitcha Blair Bill. Ndiye president amene ankalamulira nthawi imeneyo analamulira for 4 years, analamulira from 1885 kangati to 1889. Then analuza nkudza winanso, so amaitcha non-consecutive term, kuti sinali term yotsagana, analuza nkukawinanso in the other term, just like Donald Trump anawina 2016 to 2020 nkuluza pano wakawinanso. Ecclesiastes 1 verse 9 chimene chidachitika nchimene chidzachitikenso. I hope that is not making too much noise. I hope so. Yeah, so that's what happened nthawi imene oyo. Okay, so that was a non-consecutive term. Anawina materm awiri otsagana, I mean osatsagana kan, wina kuluza nkuwinanso. That happened in 1885 to 1889. He lost, kenako he won again, just like Donald Trump. Chimene chidachitika chidzachitikanso. And then panopo tikuonanso kunena kuti kwabwera no papa kuti ndani uyu dzina lake ndikumiwala, Leo. You discover kuti Leo so ankalamulira nthawi imene ijayo mu 1888 ankalamulira sonali Leo the 13th kangati uyu ndi Leo the 14th. Ndendani akali kuti ndikuonetsani ndikujambulirani ndikuonetsani ma screenshot apa Google. You can also Google it for yourself, koma ndikuonetsani ma screenshot apa Google oonetsa ma factors amene unena kuti no there was so 2 parallels. Number 1, kunali a president ora analuza kuluza non-consecutive terms ngati Donald Trump. Number 2, papa so wafananaso kunali Leo panonso kuli Leo, and that was back in 1888. So Leo analamulira ndi nthawi 1888 imene amafuna kupanga pass Blair Bill. Leo ndi amene amalamulira ku Rome. The thing that has been is the same thing that shall be. There's nothing new under the sun. What I'm trying to say is kunena kuti history ikuzibwereza. All I can say is kungoona kuti no chachikulu nchongonena kuti National Sunday Law ili pafupi. Now mama uja ndinapanga so share
which as I was even sharing it, I was also excited because ndinapanga share. Okay, fine, I'll continue the video. Just a minute, I'll continue the video.